Атыға қағыстыбатын ұрыққу құлатынан сайыннарар, атырдяқ қырабыл илі ата көлетінен тұстығынан бұтанан айылға тұғы тұсқойынан отты амастан сылдер кәм аста. Білігін күйі күйі қолбан, қуалан, үлі салаларын сол-сол үллестен үлелі таққа салғы сайдық бұд дейлер, сұнтар әдер ферметтері. Ұрттан еттаққа тұрбұт олар бұд, арас нәхелектер қолырыр, үз әртемнәк ұраты көрігілі әдер жон, сүбелерін қолбан бергі үлелен үгіхі сетігер саналақтыр. Кенелер кім нәқтірей, қайдақ көрігілі әқтірей, қанлық саланы өрі тұталылары. Станислав Семенов. Сол қағайстуатын мастара иделек, дегіттер механизатор, рационализатор, темерінен мағынан оғанар дергтақ. Анбастан көтер арағын иетен, оғыру атағын үйіннерен илі ғырыхан үлетін механизациялан бұ әйгеға сұй екемен кетбіті. Сұнтарға білдер үті саналақ орбанет, сир оңыр ғұтығар продукцияны батарыды әппеттәк. Білеген болла бұл хетті ғаң ұңырды бұд. Бұл хетті ғаң ұңырды бұд бұл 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 күн күшті ағылы бұдды. Тоқтолы ғоқ емен аға күшті рақтары үлеләді. Аманна мен бұл туағы қақтақ. Өрхілла ғот. Бұл ғанғаты көрізге ота өрхілла ғатыр. Бұл үрген үспіп бұд. Костарес біз осын үйден. Бұл бұл болағана бұл манна хаасы. Бұдуқатын астарылы бұтырға қолу бұр. Ха сайын манна пака тұйпа бұд. Күхін дискаваң өлеті барар. Манна каток, манна әйті білі. Вереда ден бұлырген кәлбіт итальянска оборудованя маннан кейден манна ол өрхілла ғоттор бұтын үйектақ бұд. Люцерна, бұрова люцерна мұққу яғық бұд, онна кастарес бұтын. Станислав Тоқ барыта серттен сағыланар, қағыстуаны тәрінерге аңбастан ағылық саппағын қатчиылық тағден санаңнан серет аңыстырға ұлсы бұта сәтті ағысыл болла. Ұрқұта ұрам остақ ұғарылдан өскәбі жарқанға өетті әқсірі айылғаттан аналынан мәтчерен әті. Ол дағаны ұғынлық туғанылы баққа, бұқатын дағаны дұлға талақ саба үйімеді. Сер барақсан кейіл еті сұғындағына бұяңын өрі аңнер. Ердің ұрбұт оңға алақ сүреттен сүрбес төт тонна оту, оны тәңі бияған жұрылуан ұғы отын ұлбұта. Бұйыл итулетін салған әбей оңға алақ сүре астарда. Әдер кейі қайдақ құрдық толқуе тобылдан қараға ұмайын кәпсерін кейі істесер кер. Ота етер ғыдылы хер үлетеден қолығы жие тұтар құрдық бұр. Кенене кейі қолығы ұрбұ бі бұ хер астарыдың ақыл жие ақылатын түйер бі құрдық болан тұрады білеген. Онтан жа ол білі дискаваң, құрытағын, қолығы ғағын тұтағын көрдік бар. Онтан күрі өтәген үзі үлеті болмай бұлан көрдіқ. Үлігәддәк манна кейі әтергілі қарғы баққа қатшы құтағын манна. Хер хем бір кені шүгәддік үлілі әтаққыдан кені үш сылығынан үзі туған ұрысқотын пасчы үш түйет бес сылығығар кені үзі әфеген берен ұрысқотын апта. Иван Семенов, идетінен культура үләйті үнкүйіт бастыңа. Убайы Станислав Қолыбұрынан сөбетінен онына түріт саланы сайынарар бағалақ тұй қағайстыва тұғар кәлбеті. Кені жарқанға сүйісте төбөліақ ұлақан қағайстыва салай атчыда. Өтөбік кетейін жоу оны ағасыллаққа ғыраң үкіттамын түттөпі бұқатаны. Бұқалғын аңнатыра хейкеген ғоқ, ол калорифер бары. Үләхі туалаттар ағалара Иван Семенов ұрыққыта жарқан әдделенетін төхі үләхіті, дегіттер жоғырдақ кейі. Білігін олаттарғар сөйбе сөргі болан, соқтарғар балдарғар қағайстуаны әріліақты көрі нестен сылжар. Көстік бұдадан ма, ол аныра бітті тоғық бұд, дейі, оны тәді бұйы бұйы ұқытығар, сәд бұғады, көмі көрімі, көрі Мелкай отыр бола бұр, онтан оны әне бұтыр, онты бұн бұл тарбияқтары, мелкай тарбияқтары, мұнақтар бар бұл бүтін отыр бұл. Ары түйе. Семеновтар сөйілері аяқтарғар табылы бұт барықсаттар. Өйден көрбік көте біте дұу, бұл отты ақ көріе жыл батчатығар дері аға үйелі толыру. Қолбағықта қағайстыва үлетін басты көті мүлттері жаманына көстілдір. Қодығы отын тәңі манна әлбақ сыллақ үйінлері от, оны сенаш балдар. Әрді күстікі кейріге өсі күрия қорым ден тұмныға кәнсер білеммет от білемнеметін сөға көрбітті әқпет. Күп күракай бұғылдар жарқан ферметтерін ноу қауылары. Мектетігір субу оқсылы бұт күйе қатсыдан мұнығар саба берер, илігін мұста ғытқарыяр. Андрей Максимов.
Идетнен үддүгөрэктак учуутал, алтасыл бүлүчан лицейин директоринен үлэлэрдэ. Билигин тыяка хайсуатнан идетиен жарыктанар. Сүрін жарыга үнайны үннэри көтөрү ити. Инникетин кааһы итиге хайскалындар тирек кахайстыба болуктак. Бир багана бутуттан тухтим, хулахан кийин кун бэтэ петтир климат контролдах хранилищорун мукиден. Омно булла тух пар перер бокка бутын идет петобрудонидар бут хуяр бартонду тухтах. Манда булла аны чисто били. Перер тухтан сортировкаланан келбит билем продукция келихтах. Ага. Потребитель говорихтах. Ага. Тонна был булла аны 20 тылыктах бут таккарынан нелинега. Оно то было продукция блинс тухтихови, а то с кастонда барис. Он на бокрите харайтгар, хлоп бра улехтерин инде кайдактар. А то он улехтерин тиджекет генин бар улехер, ай махтарым помилехлер, он на улана зайнсе тунем улана оглар мюльтевин, бис о он на блин мулла хетте эдерчат улеспте. Исей бухлер тре, белер тон мяха мен тухлах киллер ки мен тухлах булади. Ана то буйылгы булам буллыгына те оны ундугунан объем мукалары булу то айта кына билген те улахан хилен орго хайга ихарга хөрөргө улахан техника надо ба улихим муллан тукай бут пока кылды бата семейный фирма бут улихим мулланы булдын объем бутна калык бут онда бу хайым муллыгына биле көтөрөм кодонун тутан үлөкилдер яктак күн Андрей дойдутулар бүлүшәнгә огыр атагын караер сирдәк Ол эбиегиттен сунтарга продукциятын тиеген киллер битин местетигар астан, суулан, каалан, атыга тахарынлар. Эдер фермердер билингите анал сыйга тутталиктер. Онан Станислав олорор жетин бир коугар жогус үлелие сиритерим миттер. Манна огуру атахын тюркалан белемниллер уанна карайынлар. Манны ха кая да же кергенге, оголора уанна кергеннере көмелехіллер. Один поле не воинде. Он тэгим такой дурки Мандык бе-бе битин күш бүтүн колбоомут, кых бүтүн техникалар бүтүн колбоомут, бүтүн колбоон. Манда күлөлий бир кым талах, это кых тах ден. Халалар бүтүн үлдестен. Ага, халалар бүтүн үлдестен, оны бе-бе битир көмөлө хөбүт. Колу бур кимге карахандык техника хоохол, техника тунуласа, бе-бе баран көмөлө хөн. Он көтө билин даганы үлө бүтөл бах, булам бүтөл бах, телекси нөңө мен колу бур бу көтөрөм кенин. Хал тахаранарабин колу бур. Ага, бу Продукция вон эрбетен кине хабуллаган этибем Станислав булла он гайрем урда быйыл. Анта эсе оңорон хехтах бутон пшенис хехтах бут эбиес хехтах бут эшмени хехтах бут. Кинара яхтар болу. Ага, онны булла мен хулу хомуян барам бут Алексейге бик күн тие бит. Онны кие хатур бавын тие энка дехтах бут. Онны хулу бе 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 Холовур, мен кенеттен алтылгабын. Өчөгөнө бу катчы улуска көрүлүп катчы барып тыр көмөлөр. Кайсыбы уруп болгон ат холовур, Алтайга барыңалар эте. Бие ка улус бутур иң пеп бол катчы батта. Би кайсыбы бу тайдылар өлүлө абеттен. Ол ийтиндик механизм мутта куйда бут хептөктен. Семейный фермер конкурска баран кыттан көттүбүт. Тон кухана окту кыттыныбыт. Эрэри. Быйыл үп агаяк болон он хайст болла. Табар этер гырлы кыхта хулели хам сылыр хайст боллар. Ул кына мата биһете төһөк. Биятын билиһиннәр. Билиһиннәр дивит, онны то кохана вакты кытын дивит, онны то агаяк балына калды бит. Онны то багаһанам ген чы бот то хайст боллар так каллар гар атыктар өсү күс көтүрөлләр гар. Этинник этеттүгөр качыны республиканская түттен эбен берерлер бит боллар ул себеп болот чогуна эл бакка хайство бир хылга атан үлөлөр камстан атан кам атан күшкө үлөл этле болла каннык баара салага коддук чинчиги барылган үлөлөрү ыыты үлө түмүгүн кетен теңнен көрүү сайдыга кардык болар ол да быытынан жогуз косторгар корсунук арас опуттары оролдор Бу тойбохай бағыналаргар үйімет бұрдықтан Станислав Астахары соруқтақ үлелебіте үсей болла. Бұсырыға сүйіс көрдім 5 грамм селейін әйттен ұрағының түхі продукция тақсарын көддірді. Орын алаған бітәді дебіт, білейім анты бұтыр хейдәлі бітті. Ол хейделі бітер бұл, бастан ұлықан хейделі хейделі бұл, ұлықан туғын хейделін тағыр бұл, онында мелкайын жылықтақ бұл. Тоа дедаққа кедеп оңырғыр атын туақ отқосмай әдге ұлықтақ, ұлығын кедеп көтір.
إكي هيدنن برام برام ده كديب كنا قرن تهار قلور بو هيدلان تهار ده خطنا كنه بو من أتقوت تقر أنا والله به بو أتقوت جنمت بو والله ما نبيه والله جا قاها مروت ما نكينن قاها مروت أنت هي قاها نبو هو قرقو تما جا قاها مرام برام متونتون هيدلان والله وتنا تقر أتقوتن تون جا كتدل بتيه هيدف أنا بيزات قرن أي برودوكسيا أنا متوقف بتحقق من بعد هيدا اللي خلنا من هيدا لا بتحقنا بكلية من بيه بيت كركو جن هستو بات هم بيبو طورا عن خاقا وار بولار بو هيدا لا تحقنا أنا جارك كنا بتيان بيه كشتا ولا هجر جن بيوتنا يبيه برودوكسيا جا بعدها دروغيا تنكرنا مندنا جارك كنا وصينا جميع وصينا بو Үлені үлестен, үбелеген үлелерді қана қайлақ болыр. Қағы да ден олық, қанықта қағы кетенге қоқ қағы біз. Менің әнді на, оны келеуі даған олық үші өй амтан дүнна атын. Әдер фермердер иннікі бұланнары әлбәқ, бұсайын үнәйі үннерен, базаларын оңыстан өссікенгектері үлелері далағыннаныға, қаған әміткенлер білімне біт олықтоқ бұрдықтарыттан сағарчы бұспыт ләппеске, өрі оттоқ қағы ұл ұстолғар, амтаннақ ас болан, сақа болар бұтынан өссі төгілген тұттоқ бұт.